Baik, surah Asy-Syu'ara ya. Kita mulakan surah Asy-Syu'ara mulai daripada ayat 200. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadzalika, seperti itulah. Salaknahu, telah kami masukkan akannya. Telah kami masukkan akannya. Fi qulubi, dalam hati-hati. Al-mujrimin, orang-orang yang berdosa. Ayat 201. La yu'minuna, tidak mereka beriman. Bihi, dengannya. Hatta, sehingga. Yarawu, mereka melihat. Al-azaba, akan azab. Al-alim, yang amat pedih. Faya'tiyahum, ayat 202. Faya'tiyahum, maka ia datang kepada mereka. Maka ia datang kepada mereka. Baghtatan, secara tiba-tiba. Wahum, walhal mereka. La yash'urun, tidak mereka sedar. Fayaqulu, lalu mereka berkata. Hal, adakah. Nahnu, kami. Munzarun, orang-orang yang diberi tangguh. Dua kosong empat. Apa bi'azabina, maka apakah dengan azab kami. Maka apakah dengan azab kami. Perkataan azabi, azab, awalnya ada 3 huruf. Apa, alif, fa, ba. Ambil terjemahan dia, ambil fa dulu, maka. Kemudian baru ambil a, apakah, bi, dengan. Ya. Apa sebab kita ambil fa dulu? Sebab fa itu adalah penyambung. Jadi kalau kita tak ambil fa, jadi fa penyambung di tengah, tak kena. Jadi dalam terjemah kita ambil fa dulu. Kadang dia bertukar jadi waw contohnya. Awabi contohnya. Kalau awabi pun ambil waw dulu. Sebab waw tu penyambung. Jadi dan apakah dengan. Macam tu. Macam sini penyambung dia fa. Jadi fa tu ambil dulu. Maka apakah dengan azabina tu isimnya azab kami. Yasta'jilun, mereka minta segerakan. Ayat 205. Afaraita, maka apakah pikiran engkau. Di sini juga kena ambil fa. Ya. Maka apakah pikiran engkau. In, jika. Mata'nahum, telah kami beri kesenangan. Telah kami beri kesenangan. Akan mereka.
Sinin, beberapa tahun. Summa, kemudian, ja'ahum, telah datang ia kepada mereka. Ma, apa yang? Kanu, adalah mereka. Yu'adun, mereka diberi ancaman. Makanu, apa yang adalah mereka, yu'adun, mereka diberi ancaman. Baik, saya masuk mula ya. Ayat yang ke-200. Ayat ini adalah ayat yang berkaitan dengan ayat sebelumnya yang mana mereka mempersenda-sendakan, memperolok-olokkan kedatangan Rasul dan kedatangan Al-Quran. Jadi, ya, Al-Quran yang dibawa oleh malaikat Jibril dengan bahasa Arab yang terang. Ya. Dan Quran ini bukanlah salah satu kitab yang Allah turunkan, atau hanya satu kitab yang Allah turunkan, tetapi sebelumnya juga ada kitab-kitab lain yang Allah telah turunkan. Ya. Dan mereka memperolok-olokkan, mempersenda-sendakan Al-Quran itu. Bahkan mereka dustakan. Kazalika salaknahu fi qulubil mujrimin. Seperti itulah telah kami masukkan akannya dalam hati-hati orang-orang yang berdosa. Jadi hati yang kotor, yang kufur, mereka akan menolak kedatangan perkara yang suci atau bersih. Jadi begitulah kotornya hati mereka. La yu'minuna bihi, tidak mereka beriman dengannya, dengan Al-Quran itu, hatta yarawul azab al-alim, sehingga mereka melihat akan azab yang amat pedih. Biasanya macam itulah manusia. Bila ditimpakan azab kepada mereka, azab yang membawa kepada kematian, mereka masih itu baru nak percaya, baru nak beriman. Tapi tak ada artinya, tak ada gunanya lagi. Fayatiyahum baghtatan. Maka ia datang kepada mereka baghtatan, secara tiba-tiba. Azab itu akan datang dengan sekejap-kejap atau tiba-tiba. Wa hum la yash'urun, walhal mereka tidak mereka sedari. Kedatangan azab yang akan melanda bukan kadang tidak ada isyarat, terkadang datang secara tiba-tiba. Sebab itu terkadang contohnya kadang sakit menimpa kita, kadang tidak ada tanda-tanda, tiba-tiba datang sakit itu, dan kadang membawa berat kepada jiwa kita. Itu juga sudah terasa buat kita satu azab. Apalagi kepada orang-orang yang mengkufuri Allah Ta'ala, mengkufuri Rasul, mengkufuri Quran. Pada masa itu mereka baru nak beriman. Ketika datangnya azab itu baru mereka nak beriman. Atau sakit yang melanda untuk membawa kematian baru mereka beriman. Bagi orang yang beriman, sudah tentu itu adalah satu ujian buatnya. Tetapi dia sudah bekerja ketika dia sehat. Sakit itu hanya ujian untuk menambahkan iman lagi. Baik,
ya, fayaqulu, ya, maka mereka berkata, hal nahnu munzarun, adakah kami orang-orang yang diberi tangguh? Mereka mengharapkan supaya dapat ditangguhkan azab itu atau minta dipanjangkan umur lagi untuk mereka boleh beriman atau beramal. Apa bi'azabina yasta'jilun? Maka apakah dengan azab kami? Mereka minta segerakan. Macam itulah keadaan mereka. Terkadang mereka mencabar Rasul. Ya, wahai Rasul, datangkanlah azab tu. Ya, kami tak percaya, datangkan dia. Ya, kalau engkau benar. Kadang mereka mencabar Rasul demikian. Supaya Rasul mendatangkan azab dengan yang mereka kendaki. Afaraita, maka apakah fikiran engkau? In mata'nahum sinin. Ya, jika telah kami beri kesenangan akan mereka beberapa tahun. Maknanya, ya, itu yang patut mereka fikirkan. Ya, Allah telah memberikan, ya, kesenangan, kelapangan, ya, beberapa tahun. Summa ja'u ma kanu yu'adun. Kemudian telah datang kepada mereka akan apa yang adalah mereka ya, diberi ancam, ya, diberi ancaman. Ya, ayat-ayat begini juga mengingatkan kepada kita. Ya, terkadang ya, bila kita ya, ditimpa oleh musibah sakit contohnya, ya, terkadang ya, kita tidak sabar. Jadi kita kena memikirkan hal yang dikatakan ya, beberapa tahun, diberi kesenangan beberapa tahun. Jadi artinya di situ kita pikirkan berapa lama kita sehat, ya, dan ya, baru ya, sedikit masa ya, kita sakit. Ya, itu pun kita tidak boleh sabar. Jadi bila sakit, ingatkan yang kita berapa lama sudah sehat. Bila kita ingatkan itu, ya, ia akan membawa suatu ketenangan buat kita. Ya, hanya sedikit ujian Allah telah ya, uji kita. Ya, sabar ataupun tidak sabar. Kalau kita fikirkan hal itu, ya, kita akan rasa satu ya, ketenangan dalam jiwa kita. Ya. Sama lagi ayat 207. Ma'agna, tiada berguna ia. Tiada berguna ia anhum dari mereka. Makanu apa yang adalah mereka yumat taun. Mereka diberi kesenangan. Mereka diberi kesenangan. Mi batuk perlahan si Mi. Baik, sambung lagi. Wama dan tiada. Ahlakna telah kami binasakan. Min qaryatin daripada satu negeri. Illa melainkan. Laha baginya. Munzirun, orang-orang yang memberi ancaman. Zikra, peringatan. Wama dan apa yang. Nanti ya. Zikra dan peringatan. Wama dan tiada. Dan tiada ya.
Kunna adalah kami. Zalimin, yang berlaku zalim. Ayat 210. Wama dan tiada. Wama dan tiada tanazzalat, telah membawa turun ia. Dan tiada telah membawa turun ia. Tanazzalat. Daripada nazalah jadi tanazzalat. Dah jadi 5 huruf. Tanun zailam. Tanazzalah. Kemudian mu'anas lat. Itu akhir itu untuk mu'anas. Bi dengannya. Asyaitan oleh syaitan. Wama dan tiada. Yang bagi. Ia layak. Lahum, bagi mereka. Wama dan tiada. Yastati'un, mereka berupaya. Innahum, bahawasanya mereka. Anis sam'i, dari mendengar. Lama'zulun, sungguh orang-orang yang dijauhkan. Ma'zulun, maf'ulun. Itu mana isi maf'ul. Sebab itu terjemahannya ada di. Orang-orang yang dijauhkan. Semak semula ayat yang ke-207. Ma'agna anhum ma'kanu yumatta'un. Tiada berguna dari mereka apa yang adalah mereka diberi kesenangan. Mana tidak ada artinya. Kemewahan yang ada dimiliki di dunia untuk menahan mereka daripada azab Allah. Tidak berguna apa yang mereka kumpulkan ataupun himpunkan. Semua itu akan menjadi rebutan ahli waris. Dan juga tidak akan dapat, harta itu tidak akan dapat membantu atau menghalangnya dari azab Allah. Wa ma ahlakna min qaryatin, dan tiada telah kami binasakan daripada satu negeri illa laha munzirun, melainkan baginya orang-orang yang memberi ancam. Maknanya negeri yang Allah binasakan itu hakikatnya atau sebenarnya bahawa Allah sudah datangkan orang-orang yang memberi peringatan atau ancaman, iaitu rasul-rasul. Allah dah utuskan rasul-rasul, mereka dustakan. Itulah di antara sebab negeri itu dibinasakan. Zikra, peringatan. Wa ma kunna zalimin, dan tiada adalah kami orang-orang yang dan tiada adalah kami yang zalim. Zalim ini jamak. Tapi oleh kerana jamak di sini kepada Allah, kunna adalah kami itu Allah. Jadi zalimin tak boleh terjemah jamak lah. Adalah kami yang berlaku zalim.
Macam tu. Ya. Kemudian wama tanazzalat, dan tiada telah membawa turun ia bihi dengannya, dan tiada telah membawa turun ia dengannya asyayatin, oleh syaitan-syaitan. Apa maknanya? Maknanya lah Al-Quran. Ya, Al-Quran itu turun, bukan diturunkan oleh syaitan-syaitan. Ya. Sebagaimana anggapan orang-orang musyrikin. Ya. Kononnya Nabi dapat daripada syaitan. Syaitan mengajarkan dia. Wama yang bagi lahum, dan tiada ia layak bagi mereka. Quran ini tak layak buat syaitan. Wama yastati'un, dan tidak mereka berupaya. Jadi syaitan itu juga tidak berupaya untuk memiliki Al-Quran itu. Innahum, bahawasanya mereka, anis sam'i, dari mendengar, la ma'zulun, sungguh orang-orang yang dijauhkan. Bahkan mereka juga adalah golongan yang tidak suka kepada Al-Quran. Teringat orang-orang yang kena rasuk oleh golongan jin. Bila dibacakan Quran, dia rasa tak tahan deria dia bila dengar baca Quran. Dia marah bila dibacakan Quran. Jadi macam itulah kedudukannya. Bahawa syaitan sendiri pun sebenarnya dia menjauhi Al-Quran. Apalagi dia nak mendengar Quran, tak ingin berlawanan dengan dia. Baik, ayat 213 213. Fala tad'u, maka jangan engkau seru. Maka jangan engkau seru ma'allah, bersama Allah, ilahan akhar, Tuhan yang lain. Fatakuna, maka engkau jadi minal mu'azzabin, daripada orang-orang yang diazab. Wa anzir, dan beri ancamlah oleh engkau ashirataka, akan keluarga engkau, al-aqrabin, orang-orang yang paling hampir. Wahfiz, dan rendahkanlah oleh engkau janahaka, akan sayap engkau, liman, bagi orang yang ittaba'aka, telah mengikut ia akan engkau, minal mu'minin, daripada orang-orang yang beriman.
ayat 216. Fa'in, maka jika. Asauka, telah menderhakai mereka akan engkau. Telah menderhakai mereka akan engkau. Fakul, maka katakanlah oleh engkau. Fakul, maka katakanlah oleh engkau. Ini sesungguhnya aku, bariun yang berlepas diri. Mimma, daripada apa yang ta'malun, kamu kerjakan. Wa tawakkal, dan bertawakallah oleh engkau. Dan bertawakallah oleh engkau al-aziz, alal aziz, atas Tuhan yang maha gagah. Atas Tuhan yang maha gagah. Ar-Rahim, lagi maha penyayang. Baik, saya semula daripada ayat 213. Fala tad'u, maka jangan engkau seru. Ma'allah, bersama Allah. Ilahan akhar, Tuhan yang lain. Fatakuna, maka engkau jadi minal mu'azzabin, daripada orang-orang yang diazab. Bila kita menyeru selain daripada Allah Ta'ala, maka dianggap bahawa kita menyeru Tuhan yang lain selain Allah, dan kita digolongkan sebagai orang yang mempersekutukan Allah. Jadi sebab itulah mempersekutukan Allah adalah golongan yang akan mendapat azab Allah yang kekal. Sebab Allah tidak suka bahawa dia disekutukan, tapi dia memberi keampunan kepada selain dosa itu. Dan saya nak fahamkan bahawa tad'u tu fi'il nahi. Fi'il nahi maknanya larangan. Jangan engkau seru. Wahai Muhammad, jangan engkau berseru bersama Allah ada Tuhan yang lain. Sebab itu kita kena faham ayat-ayat sebegini adalah ayat-ayat berkaitan dengan akidah. Tekankan sedikit dalam hal akidah ini. Kerana apa? Bahayanya kalau kita tergelincir, kita syirik, kita kekal dalam neraka. Sebab itu, janganlah kita menyeru selain Allah. Contohnya, ya Allah, ya Rasulullah, tolonglah aku. Berdoa minta kepada Allah, minta kepada Rasul. Rasul tu bukan Allah. Rasul tu adalah hamba. Dia adalah Rasul Allah. Jangan kita seru bersama Allah. Yang nak diseru Allah, itu pun boleh masuk syirik. Menyeru selain Allah Ta'ala. Apalagi kita menyeru terus direct. Ya Syekh Abdul Qadir Jalani, tolonglah aku, lindungilah aku, sehatkanlah aku. Mintalah kepada Syekh Abdul Qadir Jalani dan sebagainya. Orang-orang yang sudah mati, yang mereka anggap wali kononnya, maka dia seru. Ingat ayat ini. Ayat ini keras melarang kita menyeru selain Allah Ta'ala. Kita akan tergolong sebagai orang yang syirik,
dan akan menerima azab. Azab itu azab yang kekal, ya. Wanzir ashiratakal akrabin, dan beri ancamlah oleh engkau akan keluarga engkau, ya, orang-orang yang paling hampir. Ya, Nabi, ya, mula-mula berdakwah. Dia berdakwah secara sembunyi-sembunyi, ya. Kemudian, ya, Allah perintahkan supaya, ya, Nabi berterang-terang, ya. Jadi mula-mula Nabi bersembunyi-sembunyi dan suruh memberi ancaman kepada, ya, keluarga-keluarga yang terdekat. Siapa mereka? Iaitu Bani Hashim, Bani Muttalib, ya, itu keluarga yang dekat, ya. Jadi sebelumnya dia suruh memberitahu secara terang-terang, ya. Jadi Nabi, ya, memberilah peringatan-peringatan tentang azab akhirat kepada keluarganya yang paling hampir, yaitu Bani Hashim dan Bani Muttalib. Wafid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, dan rendahkanlah oleh engkau akan sayap engkau bagi orang yang telah mengikut ia akan engkau daripada orang-orang yang beriman. Nabi bersama orang beriman, dia merendahkan sayap, mana merendahkan dirinya, dia di sisi orang beriman, ya. Tapi dia keras terhadap orang-orang yang kafir, yang menentang, dia menentang Nabi, ya, menentang Allah, menentang Rasul. Kan ada ayat, ya, sifat Nabi itu ruhama'u bainahum asyidda'u 'alal kufari ruhama'u bainahum. Nabi keras terhadap orang-orang kafir, tetapi, ya, berlaku lembut kepada orang-orang yang beriman. Jadi begitulah ayat ini yang memberitahu juga bahawa, ya, Nabi merendahkan diri. Allah perintahkan supaya merendahkan dirinya, sayapnya, kepada orang yang mengikutnya, terdiri daripada kalangan orang-orang yang beriman. Fain asaukah, maka jika telah mendurhakai mereka akan engkau, fakul, maka katakanlah oleh engkau, ini bari'um mimma ta'malun, sesungguhnya aku yang berlepas diri daripada apa yang kamu kerjakan. Seandainya mereka menentang, ya, atau mendurhakai engkau ya Muhammad, ya, maka katakanlah aku berlepas diri, aku tak masuk campur, ya, dengan apa yang kamu lakukan. Sebab yang kamu kerjakan atau lakukan itu adalah, ya, perkara-perkara mempersekutukan Allah atau amalan mempersekutukan Allah. Wa tawakkal 'alal azizir rahim, dan bertawakallah oleh engkau ya Muhammad. Bagaimana tawakal itu berserah diri ke atas Tuhan yang maha gagah, yaitu Allah yang tidak ada siapa boleh kalahkan, dan kepada Tuhan yang maha penyayang kepada orang-orang yang beriman. Baik, sama lagi ayat yang ke-218, Allazi, yang, Allazi, Tuhan yang. Yaroka, ia melihat akan engkau. Hina, ketika. Takumu, engkau berdiri. Bracket solat. Wa taqallubaka, dan berbalik-balik engkau. Dan berbalik-balik engkau. Fisajidin, dalam sujud. Ayat 220. Innahu, sesungguhnya dia, wa dialah, As-Sami, yang maha mendengar,
Al-Alim, lagi Maha mengetahui. Baik, saya semula daripada ayat 218. Allazi yaraka hina taqum. Tuhan yang ia melihat akan engkau ketika engkau berdiri. Ini solat. Wa taqallubaka fis sajidin. Dan berbalik-balik engkau ya dalam sujud. Ini nak menunjukkan ya rukun ihsan. Rukun ihsan yang mana ya, Nabi ketika solat malam atau solat tahajud berbalik-balik. Berbalik-balik ni maknanya berulang kali. Ya, rukuk sujud tu ya. Berapa rakaat kan ada rukuk sujud. Itu mana ya berbalik-balik. Itu maksudnya berulang kali rakaatnya. Tak ada siapa yang mengetahui. Semua orang tidur. Tapi Allah melihat. Ya, ketika Nabi lakukan demikian. Ya. Inilah ya, di antara sifat. Kalau kita fahami sifat atau rukun ihsan. Nabi kata al-ihsanu, ihsan itu ka'annaka tarahu. Seolah-olah engkau lihat dia, itu lihat Allah. Fa'ilam takun tarahu, ya, maka jika tidak dapat engkau melihatnya, tidak dapat melihat Allah, fa'innahu yaraka. Maka sesungguhnya dia melihat engkau. Memanglah kita tak dapat melihat Allah. Tapi kita mesti yakin dalam hati bahawa Allah sentiasa melihat kita. Ya, walaupun kita sendirian sekalipun. Contohnya Nabi solat sendirian. Tak ada siapa yang mengetahui. Tapi Allah mengetahui. Allah melihat. Ya. Inilah di antara ya, fahaman. Kalau nak tahu rukun ihsan. Ya. Jadi dalam segenap hal, ya, kita bukan sendirian. Kita ada Allah. Ya. Siapa cakap kita sendirian, itu tak faham tentang rukun ihsan. Sebenarnya kita tak bersendirian. Kita ya ada Allah. Allah sentiasa bersama kita. Itulah fahaman yang betul. Ya. Baik, sama lagi. Hal ayat yang berapa ni? Ayat 220. Sama lagi. Innahu was-samil alim sebelumnya. Innahu was-samil alim, dia sesungguhnya dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Itu sifat Allah Ta'ala. Dia dengar apa yang dibaca oleh Nabi. Dia mengetahui apa yang dilakukan oleh Nabi. Ya, begitulah umat ataupun makhluk yang lain. Baik, sama lagi ayat 221 hal. Maukah unabbiukum, aku khabarkan kepada kamu. Aku khabarkan kepada kamu ala atas man, orang yang tanazzalu, ia turun. Asyayatin, oleh syaitan-syaitan. Sambung, tanazzalu, ia turun. Ala, atas. Kulli, tiap-tiap. Afakin, yang banyak dusta. Tengok ya, afakin. Ada sabdu tengah kan? Jadi ya, ingat isim mubalaghah. Ya, fa'alun, fa'alin. Ini ya, afakin. Ya. Yang banyak berdusta, asim, lagi berdosa.
yulquna, ya, mereka hadapkan. Bracket lemparkan. As-sam'a akan pendengaran. Wa aksaruhum, dan kebanyakan mereka, kazibun, orang-orang yang berdusta. Wasyu'ara, dan ahli-ahli syair. Yattabi'uhum, ia mengikuti akan mereka. Al-ghawun, oleh orang-orang yang sesat. Alam, adakah tidak? Tara, engkau lihat. Annahum, bahawasanya mereka, fi kulli, dalam tiap-tiap, wadin, lembah, yahimun, mereka mengembara. Wa annahum, dan bahawasanya mereka, yaquluna, mereka berkata, mala, apa yang tidak, yaf'alun, mereka perbuat. Biasanya semula daripada ayat 221. Hal unabbiukum ala man tanazzal syayatin. Maukah aku habarkan kepada kamu atas, ya, orang yang ia turun oleh syaitan-syaitan. Ya. Maknanya, ya, sudahkah sampai berita kepada kita bahawa syaitan-syaitan ini, ya, dia turun, ya, dia menurunkan. Dia menurunkan apa? Ya, menurunkan ilham-ilham. Ya, ilham-ilham kepada manusia. Dikatakan lagi selanjutnya sebagai penjelasan, tanazzalu ala kulli afakin asim. Ia turun atas tiap-tiap afakin yang banyak berdusta lagi berdosa. Jadi orang-orang yang banyak berdusta, seperti yang lagi berdosa, seperti contoh dalam zaman Nabi dulu, Musailamah. Musailamah dia mengaku dirinya Nabi. Kemudian Nabi ada wahyu, dia pun ada wahyu. Dia buat wahyu juga. Ya. Jadi syaitan mengilhamkan dia. Ya, macam-macam untuk menyesatkan manusia. Dan diterangkan dalam tafsir juga, ya, dia akan mengilhamkan, ya, memasukkan ke dalam, ya, dukun-dukun ataupun pawang-pawang. Ya.
yulqauna, mereka hadapkan atau mereka lemparkan, iaitu syaitan-syaitan itu, as-sam'a akan pendengaran, ya, akan pendengaran, wa aksaruhum kadzibun, ya, dan kebanyakan mereka orang-orang yang berdusta. Diceritakan bahawa syaitan jenis jin ini, ya, dia ada tingkat-tingkat. Ya, jadi tingkatan yang paling atas, dia pergi, ya, meneroka ke tepi langit. Ya. Jadi ke tepi langit dia mencari bahan-bahan, ya, daripada cerita malaikat. Kemudian bila dia dapat, dia akan passing kepada jin yang sebelah bawah. Kemudian sampailah jin sebelah bawah, sambung sebelah bawah, sampailah jin yang paling dekat dengan manusia. Kemudian jin yang paling dekat manusia ini yang membisikkan kepada manusia. Contohnya, ya, dia tahu malaikat bercerita tentang takdir sipulan-sipulan. Ya, lalu dia bisikkan kepada, ya, pawang ini, dan pawang pun meramalkanlah, ya, tentang ramalan nasib sipulan. Kemudian, ya, mengikut Nabi SAW, ya, ada satu betul, tapi 1000 dusta. Sebab dia nak mendapatkan bukan senang. Diterangkan dalam Quran, bintang-bintang ni ada kerja dia. Bila syaitan-syaitan lalu saja akan dipanah atau ditembak dengan, ya, sihab, iaitu macam taib bintang, melayang, meluru kepada syaitan-syaitan itu. Jadi bintang-bintang ni rupanya, ya, jadi penjaga. Ya, kalau ada syaitan-syaitan lalu, dia akan lempar. Dia akan melempar. Macam tu. Ya. Jadi di antara jin-jin dia ada yang terkopak-kopak. Ya, kerana nak dapatkan berita daripada langit ni. Ya. Jadi sebenarnya, ya, kebanyakannya, ya, adalah dusta. Wa aksaruhumul kadzibun, kebanyakan mereka orang yang berdusta. Sebenarnya kebanyakannya tipu. Macam pawang-pawang, janganlah percaya, ya, ramalan-ramalan itu. Ya. Sebenarnya banyak ramalan itu adalah bisikan syaitan dusta. Ya. Kemudian, ya, dibisikkan lagi kepada siapa? Wasyu'ara, dan, ya, ahli-ahli syair ataupun penyair-penyair. Ya, dalam bahasa Arab ni, penyair-penyair ni, ya, adalah mereka golongan, ya, penyanyi. Ya. Golongan penyanyi ni dikatakan syu'ara. Ya. Jadi surah yang kita baca ni adalah surah syu'ara, iaitu mengenai tentang syair, ahli syair. Siapa mereka? Adalah penyanyi-penyanyi. Ya, tabi'uhum, ia mengikuti akan mereka, ghawun, oleh orang-orang yang sesat. Ya. Jadi bisikan itu diberikanlah kepada penyair-penyair, pengikut-pengikutnya, ya, kebanyakan sesat mengikut, ya, bait-bait syair yang merosakkan. Ya. Alam taro, adakah tidak engkau lihat? Annahum, bahawasanya mereka, fi kulli wadin, ya, pada tiap-tiap atau dalam tiap-tiap lembah, yahimun, mereka mengembara. Kalau kita tengok, ya, seni kata lagu, ya, terkadang seni kata lagu tu, ya, hanya hayalan. Ya, itu dikatakan, ya, diibaratkan sebagai mengembara dalam lembah-lembah. Ya. Macam-macam diilhamkan. Ya, berkaitan dengan kekasih, berkaitan dengan itu, dengan ini. Tapi sebenarnya semua hayalan. Ya, hayalan yang tidak akan kesampaian. Ya. Dan diterangkan lagi, wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, dan bahawasanya mereka berkata apa yang tidak mereka perbuat. Ya, dalam seni kata lagu-lagu, ya, yang berbentuk hayalan ini, ya, sebenarnya mereka cakap je, mereka nyanyi je, tapi mereka sendiri tak dapat buat. Ya. Mereka, ya, nampaknya seperti menghiburkan manusia, tapi hakikat dirinya kesunyian, ya, kekosongan. Ya. Macam itulah. Ya.
Kau laksana bulan duduk di atas kayangan. Wah, berkhayal. Ya, berkhayal tapi hakikatnya tak ada. Satu lagi, tunggulah kami di pintu surga. Ya. Dia nak tunggu di pintu surga. Ya. Hakikatnya ya khayalan semuanya. Ya. Jadi banyaklah lagu-lagu itu berbentuk khayalan. Itu yang dikatakan syair. Ya. Sebab itu yang betulnya apa? Ya. Yang betulnya bawah sambung ya, illal lazina. Melainkan orang-orang yang amanu telah beriman mereka. Wa amilu dan telah mengerjakan mereka. As-salihati akan amal-amal soleh. Wa zakaru dan telah ingat mereka Allah akan Allah kasiron banyak-banyak. Wan tasoru dan telah membela mereka dalam bracket membalas. Dalam bracket membalas. Min daripada ba'dima sesudah sahaja. Sesudah sahaja zulimu telah dizalimi mereka. Wa saya'lamu dan bakal ia mengetahui. Allazina oleh orang-orang yang zalamu telah zalim mereka. Ayya yang manakah munqalabin tempat kembali yang qalibun mereka akan kembali. Baca semula ayat akhir ya. Illal ladzina amanu wa amilus solihati. Ya, melainkan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Mana tak rugilah kalau seandainya kehidupan dia ya dengan beriman dan beramal soleh, wa zakarullah katsiran dan telah ingat mereka akan Allah banyak-banyak. Ya. Ingat Allah banyak-banyak. Jadi kita tak menyalahkan ya lagu-lagu semuanya salah tak ya. Tapi kalau seandainya lagu berupa nasihat-nasihat seperti lagu-lagu nasyid ya, di situ banyak mengingatkan kita kepada Allah Ta'ala, menyedarkan kita ya, dan menghampirkan kepada Allah. Jadi itu tidak salah ya. Kalau seandainya lagu-lagu demikian. Tapi lagu-lagu yang terlampau menghayalkan, kadang ada lagu-lagu Inggeris pun sampai ya kita boleh mengatakan kata-kata syirik ya. Dengan nyanyian tu kita boleh jadi syirik pun ada juga ya, seni kata yang dahsyat macam tu ya. Sebab itu ya, itu yang dimasukkan dalam sini, yang dimaksudkan dalam syair sini ya. Tapi kalau sana itu nasyid-nasyid dan sebagainya yang mengingati Allah banyak-banyak, tak ada masalahnya. Wan tasaru dan telah membela mereka atau telah membalas mereka mimba dima zulimu daripada sesudah saja telah dizalimi mereka. Pada dia balas bela ya setelah dia dianiaya ya. Itu kecuali ya. Dan diterangkan lagi wasaya lamul lazina zalamu dan bakal ia mengetahui oleh orang-orang yang telah zalim mereka.
Orang-orang yang telah zalim mereka masih tafsirannya ialah mereka syuara, iaitu ahli-ahli syair, ya. Ahli-ahli atau penyanyi-penyanyi yang asyik dengan nyanyian khayal tadi, ya. Nanti mereka akan tahu ayya yang manakah munqalabin tempat kembali yang qalibun mereka akan kembali. Nanti mereka akan tahulah sesudah mati mana tempat yang mereka akan tuju. Ya, sebab tahu tak kalau dia terbabit dalam seni lagu ini, mereka tak sempat nak baca Quran, tak sempat nak baca Quran. Mereka mesti nak mencari yang baru, lagu yang baru. Kemudian kalau nak ikut-kadang satu-satu orang yang ahli penyanyi ini, dia boleh hafal sampai ratusan lagu. Dia boleh hafal. Tapi kalau seandainya dia disoal besok, surah apa yang dia sudah hafal? Banyak lagu atau banyak surah? Itu yang takut tu. Lagu lebih banyak hafal daripada surah yang kita hafal. Itu yang menakutkan. Sebab itu, biar kita banyakkan hafal surah daripada banyak hafal lagu. Lagu-lagu yang dimaksudkan di sini adalah lagu-lagu yang membawakan khayalan. Macam tadi, bahasa dia apa? Di lembah mereka mengembara. Itu semuanya maksudnya ialah khayalan. Hanya khayalan sahaja yang tidak mereka kata apa yang tidak mereka perbuat. Jadi keasyikan itu, ke arah itu yang akan disoal oleh dalam ayat ini. Yang manakah tempat kembali mereka akan kembali? Dah mati besok, mana tempat yang akan dituju? Inilah kesimpulan daripada surah yang kita baca. Rupanya, syuara ni benar-benar dekat-dekat akhir ayat. Dia punya cerita syair ni. Itulah cerita syair tu. Tajuk kepada surah yang kita baca, syuara. Alhamdulillah, kita dapat tamatkan surah Asy-Syu'ara ini. InsyaAllah akan datang kita akan sambung surah baru, suratul Namli. InsyaAllah. Jadi hari ini kita tiada sorab sebab kita nak kita nak tamatkan surah Asy-Syu'ara ni. Jadi kita habiskan dengan Al-Quran sahaja hari ini. Dan insyaAllah akan datang kita sambung lagi pelajaran surah kita. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan Allah memberkati kehadiran kita hari ini, dan kepada yang tak dapat hadir, insyaAllah ada rakaman dia.